Hero plan hero. Oi, gahamda. Ready rap song wolo kok salayan dolrok. Oi, gahamda dolrok. Resap mungo kisakeno okormoti, o yalti, okuluti, o naithokti hinmani khanana okhlaida jakhanorok. Akon, ang tong bele norok no bui ajaimani kok saragyarok no sanaijat. Headphone thepaina di fatpat, music gahamge khanana bagese. Ang jesa khai phano oro rap roi tongnai ni biskango burini abuk phano sebai tongnai ang nung haida buri rong no sipak abuk sanai mo haijela rok borok buri tai ketar manai buri rong no comment hamya khaine gyan kare no subja ni borom phrejaga no salsa dai di seija ani bini ni buini unglai tongdi norok mai munja kholop diba borok tong norok sarok Sekang rap songlo sema khanar grasiu norok no school hostel rogo line bajawi second time mai nana bagai piang khutrung khatrang khaima haijing siu norok rap song sanlai mani bahai ingkha sadi comment khai rap song paithago hingke video bahai ingkha amobo sadi tini kaini comment ma khai totok norok abono tini bo sung tei waisa haino hai abono abo bonono bono branded Mwnamti no no nailai jau nai part 1 no norok nukha Nono ba moso ek saptani kejam haidama tongjak bai siduk kelai keman tongnani bono marna geometric 320 bat hel ungjak ungna nangana tabuk part 2 abono hongke phaidi tabuk dolrok masing phaika saptao waisani bara tei tukuya jat sung hwnei video no jengai relai siwana Jadu hinmale boki shaniya ani hamjak ma berini kami champa murawo Tabuk se teruk bujiwa ang o music video rock official channel ni tangi delete khaijak Rishi sini actress ni Rishi hinjak nai relationship no buthari sima lungo sogrei mano nugyada oitei babono mayani bagui da sini bai Wansa bai kaijagai phunuka hino naidi abu to sikla fruni expect sex gags tong nai no norok ni ani krei no se nango Asik dengka Angta by branded Mwnamti Wansa bai kaijak mani majra credit Medam biriba no serna musungo nini bagi no haing kena se Tangai nung buini boyfriend no segei man haha Borok khorok ni se kaijak na hintok mani Nung buini kezaro akran busu haike baca paine saba Branded ka thino no ki feel ready dai samutai rok Takap di hai kebo seriously tana habai di ani kokno ang sak wan sugei haino si sawo Madam biriba bai music video rok khaina chance opportunity man khangke jelakap na rungna nanggo kepal norok saimaya da acting khainai ma siang obo ani okokno je seriously na hanai borok khangke angsi saimano nung no haipano nini laidang rok bai tabu pra khodida no kumui ketal kelaima ba kisa cengra rok thengra na ta do sini kumui ketal khiman chubai tamsa kumui lama kaza rogo abo ya phakachi gei nokha saka nai saima tongkha keboda ringgei rok telang no kuna rogo sabdan khetong di US rogo tam khikrok yokjagei res nama haijani ne abo teiba nong braisa khitung no nungjak da sabusi mokolbo phunugra gya Obini photo ni caption no hambai darling risare ma bagai hne seijak khitai nogo tongtodei hambai re malai motom sukna no nung risani ni darling ba ya phajak drop se toilet to habitam khlai ning sadi singno oi khimanchu sorry kumoi sorry Tripura hostani belakino successful khoroksa tiprasuk Ungklogo buri bikini kanjak nuk khabla ambagi successful hne sawi tongkhatana nengkhe tabuk bini ungklogo sei kephalai jak nuk khetam hingka musaneng butei full hingka mutana omo hai borok rok bo tongo je mukhango na sigya jat only khaklabo sini na signai jat singer actress tei YouTube blogger Miss Elizabeth Kalai Brakatal da funung pai khaneng akon thangchidi o chehera bai ani besak manamna damja Hengke tinin bagi omsugno bini bagi mamang sawi tong khebo unglak alka videos namna nango ang tabuk norok se video jaja khangke like ready tebo rap song khanana musungo hungke subscribe khlaijagya rok subscribe khlaidi tei norok kaisa kok wansukda nai dol rok seng mukhang khuluk ya kare gameplay by simi busuk subscriber sosok pailaikha abo joto norok ni phanmang se dol rok gameplay by simi se omsuk jora sok painani asuk klaya Paiflaya hambai joto no abono ketal video ni bagai srapsana singlaidi malai lai finai ketal video thangka do dolrok bai tiprasa ai blog thung